Les maillons délabrés des secondes s'effondrent en poussière, où ta voix résonne dans la plaine de l'orphelinat terrestre. Nous avons mesuré la vie dans les heures décroissantes et tristes, ne voyant pas dans les traits le flétrissement de ton droit d'ânesse. Mais maintenant le sceau des chronos de glace a été arraché, et le pendule du chagrin se figeait dans une paix radieuse. Tu as conduit notre esprit dans la nuit infiniment lumineuse, où le temps n'est que des ondulations englouties par un fleuve éternel. Les chaînes des entraves rythmiques et des dates sont brisées. Nous entrons dans votre midi où les ombres ne grandissent jamais. Tu es celui qui ne connaît ni les levées ni les couchers de soleil amer. Le sommet des sommets où les prières s'épanouissent en immortalité. Ici était et sera brûle dans le feu de ton je suis. Libéré notre message éternel de la captivité des minutes. Les flèches qui nous ont conduits au bord de nos tombes ont rouillé. Votre appel a retenti et l'espace s'est ouvert comme une mer. Tu as incarné ton immensité au plus profond de l'âme, effacé de la mémoire la chronique de la décadence et du chagrin. Nous ne sommes plus prisonniers des chiffres et des mouvements des luminaires. Nous sommes des étincelles dans ton horizon transcendantal et saint, où chacun de nos souffles est le pouvoir que tu as donné dans le méta-espace solennel, pur et divin. Ton trône est exalté au-dessus des cendres des siècles brûlés, où la poussière des États ne touchera pas tes fondations. Tu nous as arrachés sous les chapeaux de fer et terrestres, des cachots étouffants, des attentes humaines vides. Notre encens s'élève au-dessus de l'abîme des instants, au pied de celui qui est un hier et aujourd'hui. Nous sommes le fruit de l'éternité. Nous sommes ton temple vivant et impérissable, le tissu de ta gloire, l'esprit infini et merveilleux. Alléluia, à la lumière immobile dans le courant des monts. Alléluia, à la liberté qui est au-dessus de tous les horizons. Au-dessus de tous les horizons. Le voile temporaire a été retiré des yeux aveuglés. Nous sommes dans le Dieu vivant, au-delà des fronts vains et illusoires. Le grain a gelé dans l'instant sans fin du grain, et la mort fut abolie dans le rayonnement de la vérité éternelle. Voici la vie, voici l'amour, voici ta profondeur, dans l'immensité de l'Esprit Saint et incontestable.
Dans la vallée d'Ela, l'ombre s'élargit. Un colosse de bronze défie la lumière. Mais ce n'est pas l'acier que l'âme accroche, mais le souffle de la parole qui porte sa croix. Un jeune sans casque aux doigts de lyre dépouille l'orgueil de la haute trahison. David ne songe ni aux lances ni à la colère. Il regarde la scène de l'adoration. Chante, le ciel descend dans un rugissement. La corde gémit, le métal se brise. Ce n'est pas une pierre qui tombe, c'est le silence du royaume du mal. L'adoration est un éclair dans la main, le psaume qui blesse le front du mal. Les géants tombent, l'humanité se rend devant le rugissement du Dieu céleste. Du Dieu céleste. Cinq cailloux polis par la grâce, prise au fleuve qui coule en paix. Face à la fureur et à la ville contumace, un prélude se lève, puissant et capable. Ce n'est pas la dextérité du bras qui lance, c'est l'harmonie d'un saint fervent. Ça met son cri dans le bon équilibre et fait tomber les orgueilleux, les éternellement insolents. Que la terre tremble car l'hymne est né. Brisons les murs du doute et de la peur. Si le roi des siècles a vaincu pour toi, ton chant est la flèche du grand rédempteur. Aujourd'hui le géant de l'angoisse périt. Aujourd'hui la louange est ton marteau et ton bouclier, où fleurit le Saint-Esprit. Le nœud de la mort est nu. Le nœud de la mort est nu. Tu as gagné à l'harpe, tu as gagné dans l'arène. Le Dieu des armées est ton chant. L'âme est libre de toute chaîne, sous la règle de l'adoration. Descend dans un rugissement, la corde gémit, le métal se brise. Ce n'est pas une pierre qui tombe, c'est le silence du royaume du mal. L'adoration est un éclair dans la main, le psaume qui blesse le front du mal. Les géants tombent, l'humanité se rend devant le rugissement du Dieu céleste. Du Dieu céleste. Du Dieu céleste. Dépouillé de violets et de hauteur de soie, le berger couronné s'humilie devant le trône invisible. Il n'y a pas de sceptre qui pèse plus que la brûlure dans ses veines, ni un trône qui équivaut au marchepied du Dieu terrible. Avec du simple lin, la majesté devient un joyau,
un saut dans le vide où meurt l'orgueil, à mesure que l'arche avance, brisant le modèle, et la poussière du chemin fleurit devant le Très-Haut. Danse David, le rugissement de tes pas, c'est la guerre. Chaque tour est un éclair qui divise la nuit noire. Ce n'est pas une danse des hommes, c'est le ciel envahissant la terre. Une arme à feu forgée avec une sainte audace. La danse n'est pas un rituel, c'est une conquête dans le domaine du vent. C'est le poids de la gloire qui écrase le siège du mal. Celui qui saute en son nom provoque un mouvement total, déchirant les voiles du royaume qui n'est qu'animal. Regardez comme l'atmosphère vibre en fils d'or, quand le corps devient un flambeau d'abandon absolu. Les sages se taisent, le cœur angélique s'étonne, voyant que l'humble transmue l'orgueilleux ennemi. Il n'y a pas de mur de fer qui puisse résister à la boussole de l'oual, ni chaîne d'inertie que la joie ne peut briser. Le roi est rentré, le silence a enfin gagné, parce qu'un homme a osé devant l'arche danser. C'est un marteau de loi frappant le morbe de l'abîme, une danse de guerre qui hérite de la terre promise. La peur ne règne plus, ni la léthargie de l'égoïsme muet, parce que la danse est la clé qui ouvre le torrent de la vie. Apportez la présence, que le pas soit ferme et violent, renverser des géants avec juste une démonstration de foi. Que le monde considère que Dieu est notre seul souffle, et l'enfer recule devant le pied que soutient sa gloire. Dans la vallée où chuchotent les ombres, le trône du jaspe et du rubis s'élève. Le souffle qui illumine les galaxies expire. La peur qui vivait ici autrefois. Je vénère l'éclair qui coupe l'abîme, la voix qui fait taire le rugissement du chien. Car sous ton manteau de pur baptême, les hordes du chaos tombent près du sol. Bouclier incassable, dôme de gloire, le nom terrible qui te fait reculer. Les légions qui complotent pour voler la victoire, ils se dissolvent lorsqu'ils voient tes yeux brillants. Pas de flèches enflammées, pas de pièges cachés. Ils résistent à la parole que le temps a créée. Le mal se dissout dans une tombe.
chaînes de fer deviennent du lin. Sous la protection de ton sein drapeau, je suis un temple protégé contre tout mal. Affermi sur le rocher pour que le vent ne bouge pas, entouré d'anges brandissant l'épée, la lumière de ton royaume que les ténèbres enlèvent et l'esprit impur n'existe plus. L'autel brille sur la montagne sacrée, là où le malign ose toucher, car je suis l'héritier de la lumière, restauré, conservé dans un lieu éternel et sûr. Sous le poids du silence qui écrase la poitrine affligée, où les mots se fanent avant de toucher le ciel, une harmonie émerge qui transcende l'infini, déchirant le brouillard dense, éliminant tous les voiles, dans les anfractuosités de l'abîme, où la voix devient grise et le vide dévore ce qui reste d'espoir. Il y a une traînée de lumière qu'aucune obscurité ne peut éteindre, un architecte qui dessine le soleil dans son héritage. Tu n'es pas seul dans le désert de poussière et d'agonie. Le Tout-Puissant marche sur les eaux de tes pleurs. Il est le feu qui réchauffe la nuit froide et sombre et vous enveloppe de la douceur de son manteau majestueux. Le roi de la galaxie s'incline devant ton argile, respirez le souffle de la vie dans vos veines fatiguées. Il brise les chaînes, défait tout ce qui est amer, illuminez le parcours de vos longs voyages. Ressentez la présence qui ébranle les fondements du monde, le Dieu qui compte les gouttes de chacune de tes larmes. Un amour si haut, si vaste et si profond